Pogodi životinju. Koji tragovi su ovo? Možeš li pogoditi ko se šunja kroz šumu? Poslušaj kako se javlja. Bravo, to je vuk. Vuk živi u šumi i zavija na mesec. Ko to zavija noćas? Sivi vuk kroz šumu hoda, tiho ide kroz mrak šume. Oči sjaje, sve osluškuje, svaki šum on brzo čuje. Stani malo, čuješ li? Neko tamo zavija. Ko to zavija? Ko? Vuk, vuk. Ko se skriva? Ko? Vuk, vuk. Au, au, noć je sad, vuk je tu. Au, au, pazi sad, gleda baš u tebe tu. Brzo trči kroz planinu, kroz travu i gustu šumu. Snažan, brz i uvijek spreman, šuma je njegov dom. Au, opet sad, čuješ kako doziva.